Mae aelod seneddol Ynys Môn yn galw ar aelodau'r cynulliad i gynnal ambell sesiwn yn y gogledd bob blwyddyn. 20 mlynedd wedi referendwm ar ddatganoli fe awgrymodd Albert Owen nad ydy pobl y gogledd wedi hargyhoeddi bod hwn yn gynulliad ar gyfer Cymru gyfan. Mae hynny'n debygol o gymryd cryn amser eto, meddai. Wel, mae ges i air yn gynharach ag un o aelodau cynulliad y gogledd, Llyr Griffith, gan ofyn yn gyntaf am ei ymateb i awgrym Albert Owen. Wel, dwi'n meddwl bod hi'n ironig iawn bod yna aelod seneddol o'r Blaid Lafur i bob pwrpas yn cerddi llywodraeth llafur yng Nghymru am beidio gwneud digon dros Ogledd Cymru, oherwydd dyna yn ei hanfod yw'r cerydd yn y marn i. Mae Albert Owen yn cwyno bod yna ddim digon o lais i'r gogledd, bod yna ddim digon o fuddsoddiad ac yn y blaen. Wel, y rheswm am hynny yw nid oherwydd bod yna aelodau o'r gogledd ddim yn codi'r materion yma. Dyn ni'n teimlo fel sy'n ni'n neud dim byd ond hynny'n aml iawn, ond y ffaith nad yw llywodraeth i blaid yn gwneud rhywbeth am y peth. Ni'n gwybod bod y penderfyniad i beidio symud ymlaen gyda'r Coleg Meddygol ym Mangor wedi cael ei wneud yn ddiweddar. Ni'n gwybod bod yna benderfyniad wedi bod i leoli y corff fydd yn rheoli trethu newydd sy'n cael ei greu. Bod hwnnw'n mynd i'r de bod yna swyddfa dreth yn Wrecsam sydd yn cau a 300 o swyddi yn fyna a bod y sgiliau gyda ni yng Ngogledd Cymru, ond y penderfyniad yw bod y ganolfan yn mynd i fod rhyw 10 milltir y tu allan i Gaerdydd. Felly, tra bod hi'n clywed neges o bosib bod angen i gyfarfodydd bob hyn a hyn ddigwydd yn y gogledd, rhywbeth tokenistedd bydde hynny. Y broblem yn ei hanfod fan hyn yw nad oes ganddon ni lywodraeth sydd yn cynrychioli Cymru gyfan. Hynny yw, o'r ateb yna, dwi'n dehongli bod chi'n teimlo y bydda dod i'r gogledd ddwywaith neu dair y flwyddyn ddim yn gwneud llwchyn o wahaniaeth i'r sylw mae'r gogledd yn ei gael gan Lywodraeth Cymru. Wel, mae'n resyn nad yw Albert Owen yn dymuno gweld Senedd San Steffan yn dod i Ogledd Cymru bob un a hyn. Yr un ydy'r ddadl, mae honno hefyd yn cynrychioli Gogledd Cymru. Mae drwy yn cerddi ni bron iawn yn cerddi fe ei hunan oherwydd, chi'n bod, mae heddlia, gwasanaeth lles, mae amddiffyn yn faterion sydd heb i datganoli, ond am ryw reswm, dwi ddim yn mynnu bod San Steffan yn symud lan i Landudno neu rhywle felly i gael ei cyfarfodydd bob un a hyn. Ac gwybodaeth i Albert Owen, a dwi'n mynd honni bod yna anwybodaeth fan hyn, ond chi'n bod, mae Pwyllgorau'r Cynulliad yn cyfarfod yn aml iawn mewn gwahanol rannau o Gymru. Wrthos nesaf fydda i yn aelod o'r Pwyllgor Addysg sydd yn dod i fai Colwyn, ac felly mae trio creu'r cysyniad mae nad oes na unrhyw ymwneud a phobl mewn gwahanol rannau o Gymru yn gamarweiniol, ond yr hyn sy'n gamarweiniol hefyd. Mae Albert Owen yn ei ddweud a bod yn deg, fod na deimlad yn dal i fod ar ôl 20 mlynedd o ddatganoli fod Caerdydd yn bell ac nad ydy'r gogledd yn benodol yn cael digon o sylw. Dyna farn pobl y gogledd i raddau helaeth. A dwi'n cytuno. A chi'n bod, dim ond y prynhawn mae fi sy'n codi materion yn ymwneud â Chyngor Iechyd Cymunedol Gogledd Cymru. Y Llywodraeth Lafur fan hyn yn bwriadu cael gwared ar y Cynghorau Cymunedol, Cynghorau Iechyd Cymunedol, ac yn bwriadu creu corff, un corff cenedlaethol yn lle rhai rhanbarthol lleol sydd ganddo ni fydd wrth gwrs wedi leoli yng Nghaerdydd. Felly peidiau'r fe a pwyntio bys at bobl fel ni sydd yn cynrychioli'r gogledd ac yn trio'n gorau i wneud yn siŵr bod llais y gogledd yn cael ei glywed. Y man cychwyn i rhywun fel Albert Owen yw i ofyn i Carwyn Jones. Chymod, be mae hwnnw'n wneud, achos fe yw'r un sydd a Llywodraeth yn gwneud penderfyniadau ac yn blaenoriaethu gwariant a lleoli sefydliadau ac yn y blaen. A dwi'n meddwl bod yna ymdrech fan hyn hefyd, wel, naill ai ymdrech fwriadol i ddrysu rhwng y ddwy sefydliad wahanol, sef Llywodraeth Cymru a Chynulliad Cenedlaethol Cymru sydd yn dal Llywodraeth i gyfri, neu wrth gwrs, dwi'n yn gwybod y gwahaniaeth i hunan os di hynny wir, ond mae hynny'n destun gofid eithriadol. Llyr, diolch am y sgwrs.